Nu, nu, nu ka wònyi tsɔ? Enyɔ, tsi te. Hei! Mi wu ame loo. Mi wui gba kple ʋua. Me, me, meka. Mega miawo nye ame wuia. Miawo nye ame yi wu amea. O, eʋua meka nu ŋutɔ tsɔ. Mega le gbɔgbɔ me o. Ekue nye ma. Amegã, kɔkɔ ɖetugbia dze ʋua me. Kɔkɔ dze ʋua me natsɔ yi ɖe kɔndzi. Ɖe le to yoma. Eʋu nya melɔe. Mikpɔ, mikpɔ fi ke ʋua le ɖa. Ledzo le gia le nu ƒom yi me la kɔkɔ me le kɔndzia. Kɔkɔ me le kɔndzi. Kɔkɔ me. Nukata mi le nu ƒom aleke tɔgbi? Ɛ? Vɔ nye ʋua meka nu tete o. Akpe ɖe ame ka nu? Kpe ɖe nunye. Taflatse mikpe ɖe nunye makɔkɔe da ɖe eʋua me. Wɔblɛ wu, wɔblɛ wu, wɔblɛ wu. Taflatse ɖetugbui fɔ. Enyɔ taflatse, taflatse, taflatse fɔ. Ʋu ʋɔtrua, ʋu ʋɔa. Ʋu ʋɔtrua. Ta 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 taflatse mikpe ɖe ŋunye, mikpe ɖe ŋunye. Ɖe le fɔ nyi ɖea? Nu ka dzɔ ɖe dziwò? Fika nɔwɔ ɖe? Edzo. Nu ka ta ɖewo gba wa dzre ya? Medo gbe. Em, meka, mekae mi nyi? Eye mi le biabia wɔm ne vinye abe kpovitɔ mi nyi ne. Ŋkɔnye Esta ye. Mekae bia wò ŋkɔ aƒenɔ? Mebe nu ka wɔm mi le le gbɔnye? Meva be makpɔ nyɔnu ye le fiana fɔ ale yi dzro oa? Vɔ dzɔgbevɔ̃etɔa, nyemele kpɔm le aƒea me o. Le nye alo? Mema? Edwige, tsi te, tsi te yi ɖe xɔ me. Va gia, va. Ekema le le va ɖe gbɔnye be yeava kpɔ srɔ̃nyea? Taflatse tso kaka gakamee le dzesi srɔ̃nye. Ema mele vevi ɖo. Ewɔ nu maɖinu yi ƒona nyɔnu ale dzro oa? Mhm. Aleke le yɔ me fia? A ale Aleke le tema me? Ne menyɔ le mama numa, ne menyɔ le mame. Makpɔ gbɔ bena le azã wò agbevi kpɔtia le gakpɔ me. Hey! Eye nenye be ne mekpɔ nyɔnu ma oa, ela vɔ bena wodzi wò va ɖe agbea me. Meka ɖe edzi nɔ. Ɛ̃. Vɔa kpɔ adzetɔ yɔ ne ɖa. Kpɔ eƒe yiyime ɖa. Yee! Mese nui gɔme ye esrɔ̃nye trɔ zi ɖeka. Kpɔ, kpɔ, kpɔ ha yi dom wole ɖa. Ɖetugbui yiwo do kɔ la ɖe afɔ eyi me wole be woado ɖe kɔa. Yee! Nyateƒee, ewɔ be yi ɖe afi ɖe be yeavɛ be nye eƒe dzibibi wòadze eme. Afi aɖe abe fika ebere. Ele dzrom be manya. Ɖewomahiã wòe nye ame yi le ɖoƒe nyuitɔ la nya. Le dzesi Judith ƒe aƒe mea? Ao, nyemedze si gama o. Ha! Aa, Esther, le xlixa le nya sia me ŋutɔ loo. Alo nu bu li ye mele gbɔgblɔm nam oa? Ebe ɖe nu bubu aɖeke meli o. Le nya enu yi ye mekpla le sukulua, mekpɔna gbetɔ ƒe dzena gbɔ. Medzɔna dzi nam be manɔ amewo kpɔm woanɔ avi fam o. Vevitɔ nenye be ŋutsu le vevesese dom na nyɔnua. Ŋutsu dɔvitɔ ma, elabe nyi srɔ̃ meɖo tɔ toto o. Meɖo tɔtɔ ɖeke be wòafiɔ fu nyɔnu aɖeke nenema o. Ele dzrom, ele dzrom be maɖo nane yi mate ŋu atsɔ kpe ɖe eŋu. Nyateƒe mea, abe ale yi nèle kpɔma, naneke meli ye nawɔ o. Nyɔnu yi mi le nu ƒom ku ɖe mi ŋgale kpɔm o. Kpɔ ɖa, nyemeka ɖe edzi be manɔ te numekuku o. Eye fifia tsɔ na tsɔ wò trɔ mea, ne nye mekpɔ nyɔnu ma oa, mana woalé ŋutsu dɔvitɔ ma. Esta, mele nɔ be nawɔ nu ma tɔgbi o. Nyateƒea? Ɛ̃, mi le kpɔ gbe. Etɔ nye me kawo nye. Um, Samuel, um, tafla tsɛ be nyemegblɔe nɔ tsã o. Le kpɔa, nye, nye, nyemedze si o. Nyɔ, nyɔ, nyɔnu ɖe ye wònye medo go eyi me megbɔnɔ aƒemea. Eye nye ʋua dzi la lɔe. Eye mele akpe dom ne Mawu. Elabena meva eme o. Le kpɔea, ale yi ye wòvɔ̃a, ena be enu dze edzi. Nu ma tae mekɔe va ɖe aƒeme. Ɖe le se gɔmea? Le sia. Vɔa etɔ nye egba le fɔfɔ gea. Ye tutu ema. Ye tutu ema abe ale megblɔ nɔ nye melɔe o. Nye ʋua meka nu ŋutɔ tsã o. Vɔvɔ̃ kpoe ɖui. Eyi mee wòaɖi wòaɖi ɖe eme nyuiɖea, meka ɖe edzi nyuiɖe bena ele fɔfɔ gbe. Ah! Mexɔe se be, mexɔe se be ele fɔfɔ. Samuel, nɔ anyi, nɔ anyi, nɔ anyi, nɔ anyi. Em, le fɔa? Em, le fɔa? Le fɔa? Ho, mɔ akpe. Em, ɖe nu sia le nyuiɖea? Fi ke ya mele? Mi, mi, eh, mi le egbɔnye. Eh, gia menɔna. Eh, nye aƒeme ya. Taflatse, ame ke mi nyi taflatse? Leke mewɔ kaka va ɖe gia? Um, um, le le gbɔnye abe ale megblɔe na wo tsã. Eye ŋkɔ nye Astoroe. Eye nye ɖekakpui nye ya, Samuel. Le nya ewɔ gaƒoƒo ɖeka nye ya eye le du ƒum le mɔa dzi eye nyea tɔ vi ɖe nye ʋua la lɔ. Eye Mawu akpe bena ema mevam o. Le kpɔea, eye e, eyi me makɔkɔ yi ɖe kɔdzia mɔ tsɛtsɛ be makɔkɔ va ɖe gia, elabena menya bena vɔvɔ̃e ɖo, elabena le vɔ̃, le vɔ̃ yi me le kpɔ eʋua. Le kpɔ nu yi te mekɔ va ɖe gia ma, ye ma. Em, taflatse. Nyemenya aleyi medo go miaƒe ʋua eye nyemegale ŋku ɖom naneke o. Taflatse, ɖe ɖe mɔ mawɔ biabia sia nɔ. Medzi la gblɔ, medzi la biɔ bena nu ka tae nyɔnu nyakpɔkpɔ abe wò ene le du ƒum le mɔdodo dzi nenema? Ɖe wònyi bena nane alo ame ɖe kplɔ mia doa? Medzi la gblɔ be nu ka wònyi dzɔ? Ɖe la te gblɔ nema? Taflatse, ɖe gɔme ne. Taflatse. Hafi megblɔ naɖe na wòa? Ɖe miate ŋu miaƒe kaƒomɔ na ne mayɔ ame ɖea? Ele na be mayɔ xɔlɔ̃nye ɖe. Ele na be mayɔe zi ɖeka. Taflatse. Em, eh, megbɔna. Kuxi ɖeke meli o, kuxi meli o. Enyɔ, xɔ. Taflatse, le ka ɖe dzi be le li nyui ɖea? Le li nyui ɖea? Enyɔ, le ate yɔ xɔlɔ̃ wa. Medo taflatse gã ɖe. Edo dzidzɔ nam be le fɔ. Amegã medo akpe na mi. Mesɔ akpe o, mesɔ akpe o. Vɔ ŋka wònye le dzidzɔ ɖe dzi o. Mexɔe se be mekplɔm va ɖe gia. Be nagagblɔ wò nya fuflu mawo o. Enya fuflua? Enya fuflua? Vɔ taflatse ŋlɔ be numɔ kpata. Enu fuflu eh. Lele gia le nya gãgã gblɔm. Ame kuku kae nye ma ye amegã kɔ va ɖe gia? Nyɔnu ma. Ame kukua? Ɖe mesi oa? Ekpɔtɔ le gema. Kpɔ wò ɖe Musa. Ame kuku. Meke gblɔ nɔ be eku. Ele ʋua me eye amegã biɔ tso gbɔnye be makɔkɔe. Hey, Musa. Kpɔ nye awu nyui ya. Eye amegã ƒle nam. Medzo meva ɖe ge ya mexɔe se be yedzagblɔ nya nyui ɖe nam. Eye le le mɔ kpɔm nam be makafu wò awua? Ehiahiahiahi. Enye mele wò lɔ̃m. Eye ne megblɔ na wò be mele wò lɔ̃m ma, wò ŋutɔ la xɔ dzi sea? Ŋku gbagbã nɔ ŋutɔ tsã. Ela va yi ye wòakpɔ eme mɔ. Enye malɔ̃ o le aƒea mea? Nyɔnu sia meku o. Ɖeko wònyi be le Ela alɔ̃ nɔ dɔm dɔm. ye. Nu ka tae mate ŋu ada alɔ̃ le xexea nu o? Eye amegã ƒe aƒe mee wòava da alɔ̃ le. Musa ɖo to nyuiɖe. Abe ale nèle nye kpɔm ma, matrɔ ayi ɖe nye dɔwɔƒea hafi amegã wòava dzim. Nyemeɖo, nyemeɖo game vutukui ɖe ŋutɔ tsã azã kpakple o. Kpɔ ɖa, mele tɔtrɔ gbe ayi ɖe nye dɔwɔƒe. Metrɔ yi nye dɔwɔƒe yim le ɖo nye amewo kpata la gblɔ tsã. Nu ka tae mele wò dɔa wɔm o? Ele be nàwɔe. Lele gia le nu ƒom ŋkekea kpata. Ɖe asi le nunye mavo. Kpɔ nua ŋutɔ ɖa. Nyemekpɔtɔ le edzi xɔm se bena le míaƒe ɣeyiɣi sia mea, ŋutsuwo gbali baɖa nenema tɔgbi ɖo ɖa woa srɔ̃wo gbɔ. Medzila gblɔ be, nu sia dzi nu ŋutɔ. Eyi me medo go mo pawa. Ne ɖe wònyi bena wogblɔ nam be be mava to ŋkekewo me alea. Nenye be wogblɔe nema bena gbe ɖeka bena Mopao la kɔkɔ yeƒe asi ɖe nunyea. Mele ame ma kpɔ gbe kpakple nye ŋku. Eye magblɔ nɛ kple kakaɖedzi bena ele alakpa da nam. Le ɣeyiɣi gbogbo aɖewo megbea, esrɔ̃nye lɔlɔ̃a trɔ zu gbɔgbɔ vɔ̃. Naneke meli ye megawɔna wòdona dzidzɔ nɛ o. Nu ɖe sia ɖe ye mewɔna. Nenye be megakɔ nye ʋu ŋutɔ tsã ɖia, mewɔna naneke ŋutɔ kura nɛ o. Gbeɖe o. Eye mewɔ biabia be, Fi kae mewɔ vodada le? Enu baɖa kae wònye mewɔ amegã boga? Nu ka? Nu ɖe sia ɖe yi le gblɔ via, mese egɔme be na srɔ̃wòa, eɖo kuxi gã aɖe yi gbɔ ye woakpɔ. Eye ku ɖe nu ma ta, ele be woalée. Eɖo la yi ɖe ʋɔnudrɔ̃ƒe. Medzila gblɔ be meɖo la fiɔ mi fɔ alea eye wòadzo yi nenema o. Ao. Ne meye xɔlɔ̃nye ɖeka kpɔa nye amewo kpata la wu nu. Ao, ao, Aƒetɔ Boga, ao. Taflatse miɖo tom. Esrɔ̃nye wònye. Eye megbekpɔtɔ le elɔ̃m. Nyemenya nu yi ye wòahe va nye ɖetugbia dzi, eye wòanɔ toa kpɔm eye woali. Nyemete le edzi kpe gbe o. Melɔ̃e ale gbegbe. Ɛ̃, edo dzidzɔ nam. Ɛ̃, miaƒe dɔwɔwɔawo do dzidzɔ nam. Mele miaƒe dɔwɔwɔa kpɔm. Mi dzila drɔ̃e ʋɔnu nam. Menya. Hm, taflatse. Taflatse do mele na mi. Taflatse migalé esrɔ̃nye o. Mada tsi le enya ma nu ɖe nya yi mi gblɔ fifi laa ya kpakple wò ɖetugbia ta. Vɔa enyɔ wa kpakple nya ɖe sia ɖe yi le gblɔ ne ma xɔ dzinye se eɖo la yi ɖe ʋɔnudrɔ̃ƒe. Meka kuxi alo nu ɖe sia ɖe yi wòanyi le ɖo kpakple srɔ̃wò o. Menyi nukaka le akɔkɔ wò asi anɔ ƒom o. Ema mekpɔ nyi ɖoŋtsi be nàkɔ asi yi dzi ɖe srɔ̃wò nu o. Vɔ̃ɖivɔ̃ɖie ma. Enyɔ le nya ɣesiaɣi ye maɖo kuxi ɖe kpakple srɔ̃nye hafi wòava dzo yi Amerika. Nyemeƒui kpɔ o. Meka nu ɖe sia ɖe yi wòawɔ, nyemekɔkɔna asi ɖe enu o. Medzila gblɔ be, Nu ka tae esrɔ̃ kpɔtɔ yi ɖe edzi nɔna wò ƒom? Nu ka tae mate nɔ te ewò ƒoƒo nenema tɔgbe o? Nu sia menyo o. Ha, enyo. Medo taflatse gã aɖe ɖe nu yi dzɔ le wò kpakple srɔ̃wò dome. Mia srɔ̃ xoxoa, medo taflatse. Enyɔ, nu mawo kpata nyi nu yi dzɔ va yia? Enyɔ, enyɔ, vɔ nyea medo taflatse ɖe nu yi le dzɔdzɔm ɖe dziwòa ta le sia. Vɔ mexɔ se nu sia le gbe nyui ɖe le sia. Ele yi gbe. Ah, mexɔe se ame ɖe le ʋɔntrua ƒom. Ɛ̃, mexɔe se. Eye mexɔe se be xɔlɔ̃nyee wòanye. Mexɔe Ah, se. enyɔ, ame yi le yɔ alo? Mexɔe se nenema. Meka ɖe edzi be kokoe wòanye. Em, enyɔ. Agbonudzɔla la ƒo agboa nɛ. Nɔ te viɖe. Ele yi gbe, nu sia nu la ɖɔ ɖo le Enyo sia. mese. Enya, meka ye wònya? Nu ka te le gɔme gbogbo ɖe hafi ʋua gbɔa? Nu ka dzi mi le? Mi le nyɔnu yi wò aƒetɔ kplɔ va ɖe aƒea me dzi. Nyɔnu ka? Ɖe le ate ge ɖe xɔa me eye nàgblɔ na wò aƒetɔ be amewo le dzi ma? Amewoa? Ɖe le ate yi na vɛ yɔe? Oo, megbɔnɔ. Oo, nyemesena ame aɖe ŋutɔ gɔme o. Mawu nye, nu ƒuƒlu. Enyo miate ge ɖe eme. Ah, Edwige. Edwige. Va ɖu nua nye lɔlɔ̃a. Nuɖuɖua bi vɔ le sia. Adɔ mele nye wum o, tɔnye. Adɔ mele wò wum a? Vɔa meɖu naneke eyi mee le gbɔ tso sukulu o. Nyemele naneke ɖu ge kaka va se ɖe esi ye nɔnye la gbɔ. Nuka? Xɔ dzinye se, mele gbesɔsɔe ŋutɔ tsã be maku. Aƒetɔ Yesu, ekema le le gbesɔsɔe la ku elabena nɔ mele aƒea me oa? Edwige, Edo. Hey! Nu ka mee ame tsɔ ɖokuinye de? Em, nenye be nane dzɔ ɖe edzi aɖeke mawɔ. Fi kae medza dze nua dzidzi toe fia? Fi ka tutu madze nua dzidzi to? E, e, nyemenya o. E, mopa o, mopa o, woto nɔ be nadze eme. Esia ya wogblɔna nɔ be dze eme vɔ meɖona to ame o. Esia ya ame kpoƒo menɔna. Nu ka ta? Kpɔ ɖa azɔ. Nenye be nu baɖa ɖe dzɔ ɖe ɖetugbui sia dzi aɖeke magblɔ o. E? Fi kae madze nua dzidzi tso? Fi kae madze gɔme tso? Ẽ? Enyɔ Edwige, va ɖu nua, va ɖu nua, nye lɔlɔ̃, va ɖu nua, taflatse, taflatse nɔ. Ele nam be mayi ɖe aƒe me. Menye nyuiɖe bena nye ɖetugbia la nɔ vɔvɔ̃m ɖaa ɖe nunye. Ela nɔ nye dzi. Mate, mate mayi ɖe aƒe me nenem o. Mate madzo o. Dadanye, aleke le te gblɔ nya ma? Nu kae la dzɔ ɖe nye ɖetugbia dzi? Wò ɖetugbia yi tsã be ɖetugbui wònyi eye mexɔe se bena etsã la lé be nɛ. Ɛ̃, aa. Nyateƒee. Enyɔ azɔa, mexɔe se meda asi ɖe nya yi wogblɔa dzi. Le nya be le ate ma tsi gia ŋkeke ɖeka. Nenye bena wò teƒe tsi anyi nɛa, menye bena magama ame akɔ eƒe asi ɖe nuwò ko o. Le esia, ya ta le ate nɔ giya ɣeyiɣi dzroa. Ame nyui ɖe mi nyi amegã boga. Akpe, Mawu neyra mi. Enyo, nu sia le yi gbe nyui ɖe. Akpe. Akpe. Nenye be miɖi asi le ŋunye metsi mɔ ma dzia, ne ɖe wònyi be mi mekɔm va de gi oa, nu kae matrɔ zu le ɣeyiɣi sia me? Nu kae matrɔ zu? Enyo. Enyo, nɔ ta vi fafa. Tsã va yia, meƒe ame nyui ɖe wònye. Meɖo na ŋku ale yi mi nɔ tsã. Nu ka ta ye esrɔ̃nye trɔ zu gbɔgbɔ vɔ̃? Enye nane ye nyemate ŋu aɖe egɔme o. Akpe amegã Storo. Akpe. Mawu neyra wò. Amen. E, le kpɔea? Ya ɖe yoa ale yi ye ŋutsu aɖe kplɔna srɔ̃a. Mekpɔe be ame sia ame ɖɔna kuxi ma ɖo ale yi dzroea. Nyemesena gɔme nu yi tae ŋutsu ɖe la kɔkɔ eƒe asi yi dzi aƒo esrɔ̃a. Le se gɔmea, e, ah, ne nye ya me míɖo kuxi gã aɖe kpakple srɔ̃nyea eye mígbe mía nɔewo. Vɔ nyemeƒo srɔ̃nye kpɔ o. Nu ɖeka yi ye medo dzesi be mewɔe nye meyi ɖe gema va kplɔ nye ɖekakpuia va be nye ŋutɔ makpɔ egbɔ. Eya ta nye kpakple nye ɖekakpuia, nye kpakpli koe nɔna aƒe ya me. Ewɔ viɖe vɔ. Mese egɔme. Nya yi migblɔa, mese egɔme. Vɔa nya ŋutɔe nyi be, ne mewɔ tsatsa be manɔ giya, nye ɖetugbia la ɖu aya, elabe eɖeka yi nu yi le asinyea. Aleke mawɔ? Nyemebu matɔ tsã kpɔ o. Nyemewɔ tsatsa be megbe srɔ̃nye o. Nyemenya ale yi mawɔ nu mɔ. Mègavɔ̃ o, le sia. Ne nu siawo kpata va yia, mayi ɖe supermarché eye maƒle nunana nɔ nàdo. Le sia. Ho, Mawu nye. Mègavɔ̃ o. Akpe kaka amegã. Ame nyui ɖe mi nyi, amegã Boga. Mawu neyra mi. Amen. Amegã Boga, ame Ye nyui ɖe tutsue mi ma. nyi. Akpe ɖe nu ɖesiaɖe ta. Le nyateƒe mea, akpe. Nyemenya ale yi tutsue mado akpe nɔ ɖo o. Ne enye be ɖe mi ɖe asi le ŋunye meku le mɔ ma dzia ɖe. Mègagblɔ nya ma tɔgbi Eye o. ame ɖeke meva be yeakpe ɖe ŋunye oa ɖe? Nu Ŋlɔ kae be nya matrɔ ma. ava zu? Mawu gã neyra wò. Enyo, enyo. Mawu neyra wò. Amen. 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 Ele yi gbe, ele yi gbe le sia. Ele yi gbe, Mègafa xɔlɔ̃nye vi le ko o, sia. nɔ ta vi fafa. Em, lɔlɔ̃, menya be e, le kplɔ kpovitɔa va ɖe giya gbea be wòava lé. E, kpovitɔ hafi mialé ma, ala do dzidzɔ nam be maƒo nu gba kple esrɔ̃nye. Taflatse.